Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre alors était sans forme et déserte. Les ténèbres régnaient sur l'immensité, et l'Esprit de Dieu se mouvait sur les eaux. « Que la lumière soit, dit Dieu. Et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et il la sépara des ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour et aux ténèbres celui de nuit. Il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Dieu dit aussi qu'il y ait une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit l'étendue qui sépara les eaux qui sont au-dessous de l'étendue de celles qui sont au-dessus. Et cela fut ainsi. Dieu donna à l'étendue, au firmament, le nom de ciel. Il y eut un soir et un matin. Ce fut le second jour. Dieu dit encore que les eaux qui sont sous le ciel se rassemblent en un seul lieu et que le sol paraisse. Et cela fut ainsi. Dieu donna à la partie solide le nom de terre et il appela mer l'amas des eaux. Et Dieu vit que cela était bon. Que la terre, dit Dieu, produise du gazon, des herbes portant semences, des arbres fruitiers qui portent du fruit selon leur espèce et renferment leurs semences en eux-mêmes sur la terre. Et cela fut ainsi. La terre produisit donc du gazon, des herbes portant semences selon leur espèce et des arbres fruitiers qui renfermaient leurs semences en eux-mêmes, chacun selon son espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir et un matin. Ce fut un troisième jour. Dieu dit aussi qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour distinguer le jour et la nuit, qu'ils servent de signes pour marquer les saisons, les jours et les années, et qu'ils brillent dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Et cela fut ainsi. Dieu fit donc 2 grands corps lumineux, l'un plus grand pour présider au jour et l'autre moindre pour présider à la nuit. Il fit aussi les étoiles et il les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre, présider au jour et à la nuit, et séparer la lumière des ténèbres. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir et un matin. Ce fut un 4e jour. Dieu dit encore que les eaux produisent des êtres animés qui se meuvent dans leurs ondes et d'autres qui volent sur la terre, sous l'étendue du ciel. Dieu créa donc les grands poissons et tous les animaux qui vivent et se meuvent, que les eaux produisirent chacun selon son espèce, et tous les oiseaux selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Et il les bénit en disant : « Soyez féconds et multipliez-vous, remplissez les eaux de la mer, et que les oiseaux se multiplient sur la terre. » Il y eut un soir et un matin. Ce fut un 5e jour. Dieu dit aussi que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce, animaux domestiques, reptiles et bêtes de la terre selon leur espèce. Et cela fut ainsi. Dieu fit donc les bêtes de la terre selon leur espèce,
les animaux domestiques et tous les reptiles, chacun selon son espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Puis il dit, « Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, les oiseaux du ciel, sur les animaux domestiques et sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. » Et Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Et il les créa hommes et femmes. Et Dieu les bénit et leur dit, « Soyez féconds et multipliez-vous. Remplissez la terre et soumettez-la et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se meut sur la terre. » Dieu dit encore, « Voici que je vous donne toute herbe portant semence à la surface de la terre, et tout arbre qui porte un fruit ayant semence, pour servir à votre nourriture. Et à tout animal de la terre, à tout oiseau du ciel, et à tout ce qui se meut sur la terre, ayant en soi un souffle de vie, je donne toute herbe verte pour nourriture. » Et cela fut ainsi. Et Dieu regarda toute son œuvre et il la trouva très bonne. Il y eut un soir et un matin. Ce fut un 6e jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre et la foule des êtres. Dieu termina son ouvrage le 6e jour, et il se reposa le 7e jour de tout ce qu'il avait réalisé.